Підсумки футбольного чемпіонату Одеської області підбили у музеї футболу. Переможцями вищої ліги другий рік поспіль стали представники Татарбунарського району з футбольного клубу імені Василя Тура. В першій лізі золото дісталося команді «Алкалія» із села Карналіївка Білгороднестровського району. Загалом у першості регіону, яку другий рік проводить обласна федерація футболу, взяли участь 15 колективів – 8 у вищій лізі та 7 у першій. В этом году провели высшую первую лигу. В высшей лиге было 8 команд, в первой 7. Чемпионами высшей лиги стала команда имени Тура, Татарбунарский район, Хаджибей, село Усатово, второе место. На третьем месте команда Скирничков, Олимп. В первой лиге победителем стала команда Алкалия, Белгороднестровский район. Второе место – футбольный клуб «Березовка». Третье место – футбольный клуб «Кулевча». Также провели в этом году суперкубок. Победитель высшей лиги, победитель первой лиги. И также провели Кубок Трусевича, Кубок Одесской области, где победителем стал Хаджибей, обыграв Кулевчу в финале Кубка Трусевича. А команда Татарбунарского района обыграла чемпиона первой лиги Алкалию. Отрыв 5 очей, обеспечили золото в течение сезона. Сыграли полностью весь турнир на одном дыхании, уверенно. Хотели отметить, которое наше чемпионство бы не состоялось бы без наших болельщиков, которые постоянно нас поддерживали на выездных играх и домашних играх. Они очень хорошие, мы просто их очень сильно любим. Мы играем просто для болельщиков, только для болельщиков. И, конечно, нашего спонсора Романа Александра Валеріановича за поддержку. Також за підсумками сезону нагороди у різних номінаціях отримали найкращі гравці в обох дивізіонах. У складах команд виступають багато відомих футболістів, які раніше грали на професійному рівні. Це Анатолій Діденко, який став кращим бомбардиром у першій лізі, і Олександр Згура, Ігор Павлік та багато інших. Кращим гравцем у вищій лізі став Віталій Базан з ФК імені Тура, а в першій – Сергій Федоров з Кулевчі. Обслуговують матчі досвідчені судді, на чолі яких Віталій Годулян. Кращим арбітром визнали Геннадія Сирпутька. Організатори обіцяють, що в наступному сезоні будуть задіяні ще більше команд з різних районів. А цієї осені вже запустили масштабний чемпіонат у дитячо-юнацькій футбольній лізі. Что радует, наверное, все-таки больше нас, как любителей футбола и как областных руководителей, то, что в области чуть больше стал развиваться футбол в плане интереса, в плане повышения команд. И это радует. И надо отметить и поблагодарить, наверное, всех, потому что сложновато сейчас, да, там где-то находить какие-то ресурсы, мотивацию и все остальное. Но ребята находят эти мотивации, ресурсы находят. И в первую очередь, что футбол завоевывает первые места. И для этого мы здесь собрались. Сейчас вот мы начали полноценный проводить открытый чемпионат детско-юношеских команд. С осени начали. Порядка 50 команд детско-юношеских играет. Продолжаем эту практику и в следующем году. Поля в основном дети играют на искусственных.